Peogwir justement din ar ar staj kentañ 'moa graet gant Mona Cassagnou am bloavezh c'hwezek ha tri-ugent oan bet 'vel un den 'ba Skaer, n'on ket mat e Skaer pe Gorre, Pierre Bras 'oa e anv. Ha d'ar mare-se oa o mikanañ ganin ya, oan e ti oan e ti devel-ne, a oa un ti ar poteiz. Ha pa oan 'ba 'n ti oa prenestroù bihan, a oa teñval 'ba 'n ti, eñ oa 'n em lakaet 'ba ar c'horn aze d'ober ha krog kont, kosa an dra zo din ma nij bet roet hleñvet din. Ha goude, ah ben un devezh bennak rak an traoù mañ n'eo ket posubl quoi. Ma klev va dad kontañ dija, met va dad gontañ peogwir panez eo ma kreiz an ti quoi, d'ar gont panez kreiz an ti, ha va zad lavar din gwech ebet n'eus ket bet lâret din gwech ebet, deus 'ta bremañ kontañ an gwech ebet. N'ouzon ket tamm ebet. Hag pe oan koulz 'meus graet kanaouennoù ar bern traoù kwa, am eus bet c'hoant d'en em lakaat d'ober, d'ober an dra. Am eus talepred un den a Gwendal ar Floc'h. Hen a bet graet, en deus bet graet teatr traoù a-giz an dra poan 'oa kwa, poan 'oa. Ha gantañ 'oa o feuilh an hini, parce que me lakaat a ra o feuilh a dra on ket gouest. E-giz ma lesk da a-gost. Pe un dro amañ, amañ, n'on ket ba plev on, penaos Jean-Maurice Krenn a dit daou dit dont on divez-se d'ar Youdig evel de gan pe on lak. Bon bah, Meus ket kalz amzer amañ alors, meus ket kalz n'eo ket hen a lakaet oto bet pe bennak an auto m'he gondu ket e-giz ma kemeran dezhe eta Youdig. Penaos eta Youdig oa tud a gonte e galleg hag a oa kanoennoù ha traoù e-giz hag penaos Claude Le Lann lavar din oh ben ret eo dit seniñ lakaat d'ober ivez. Oh là là, ya ya ya. E-giz Bewech hen ar leur, ar wech m'emañ tap am eus anezhi gantañ, tap an evaj. Diouzhtu hen war ar leur, lop, lip, dimp lakaat da ganañ, echu oa. Echu, oan ket gouest. Oan ket gouest e penaos d'al lein-maez. An gwall devezh neuze, eñ lavar din, tap, on tapet berr. Eñ lavar din, ben, ar wech memes tra da dit ober Claude Le Lann, e galleg, met lavar din, A-wech memes tra da git Eh, ya, n'eus ket kudenn bet kwa. Hag oa un nor a giz giz nor a vez, oa un nor a giz dreñv ar dreñv ar leurenn. Ha eñ lâr din, peus ket dont ganin dre dreñv du-se ha de lañsañ un tamm bihan kwa, a-raok mont 'barzh kwa. Het giz vo vo aes ar vi prest dija pour kontañ ur wech pe div pe Ba de benn eñ tigor an nor ha mont war leur a lavar din ha heñ lavar ben hennezh on da gomz deoc'h o gontal ha plouf boum bon oa ket mat hein met penaos n'ouzon ket penaos lâret c'est un arz moa quoi oan ket gouest da vont a-raok ha diwar an taol-se hop Partiet. E-giz oan kroget e de gont pas flour na pell oan deus lezet met un tra distag oa ar pezh oa en-dro din hag em eus labouret da gant Gwendal ar Floc'h un tamm met ar mod dezhañ d'ober oa ket an devezh e oan dit em eus ket soñj Konk-Kerne ganin sañs gant ya Konk-Kerne. Sañs gant Jean-Marie Skred. A-hed nen ma noto, on kaozeet un dra quoi. Ha eñ lavar din, les, les tout an dra da gouezhañ. Ah bon? Ya, ya. Rez ket e-giz. Ha ben, penaos a ran? Ah ben, te gilaou ar pezh ar pezh zo lavar barzh dre vras, hag te gilaou dre vras, giz zo lavar bras goud, ha goud se terrain nei deus ar mod gozez te. Deus ar mod rez te. Oh, ben me ra giz là. Ha goude, ben goude là, ben wechoù pa teu soñj din peogwir ar ganaouenn ran ar giz-se, pa wechoù 'meus c'hoant kan a giz an dud hañ, a-wechoù dreist-tout n'on ket dormet 'meus c'hoant kan a grand a pell zo quoi. A-wechoù 'peus ket c'hoant soñjal ban dra, soñj eus ban dra quoi. Ha ena pa teu soñj dit ba ba de gontan, allez klek, a gonsenait diouzhtu e-giz. Ha he anavezet. Ha 'meus graet e-giz ha diouzhtu se e digor digor an nor e-giz e lâr digor an nor, oh là là là! Hag